Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous nous unissons dans la prière avec le puissant psaume 91, proclamant la protection du Dieu très haut, qui garde les siens au cœur des combats et les délivre de toute œuvre de mal. La parole déclare « Je dirai de l'Éternel, il est mon Dieu, mon refuge, ma forteresse, en lui je me confie ». C'est le psaume de la couverture divine, le cri de ceux qui placent leur confiance dans le Seigneur comme abri sûr, bouclier et forteresse. Car lorsqu'il étend sa main, aucun piège de l'ennemi ne subsiste, aucune peste ne résiste, aucun mal ne prospère. Si vous désirez placer votre vie et votre famille sous cette puissante protection, écrivez votre nom dans les commentaires, ainsi que ceux de vos proches qui ont besoin d'être gardés par le Seigneur. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant et restez avec nous chaque jour dans la prière et la foi. Réparez votre cœur. Le Dieu qui délivre, garde et protège est ici pour vous fortifier. Dieu très haut, devant ta grandeur, je trouve ce que nul lieu sur cette terre ne peut m'offrir, une protection véritable. Le verset 1 du psaume 91 dit « Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Père, je ne veux pas seulement passer par ta présence, je veux y demeurer. Je veux vivre abrité par ton ombre, enveloppé de ta fidélité, gardé par ton amour qui ne faillit jamais. Le monde peut rugir, les vents peuvent souffler, mais celui qui se cache en toi reste inébranlable, en sécurité et en paix. Père, je sais que le monde offre des refuges illusoires, des lieux de sécurité éphémères, qui bientôt se dissipent comme la fumée. Combien font confiance à la force humaine, au pouvoir des richesses, à l'influence des hommes. Mais je sais que tout cela est passager. Seul ton abri est éternel. Ce n'est qu'en toi que je trouve la paix que le monde ne peut donner. C'est pourquoi je m'abandonne, Seigneur, et choisis d'habiter en ce lieu secret qui ne peut être envahi par l'ennemi, violé par la peur, emporté par les tempêtes de cette vie. Dieu très haut, apprends-moi à demeurer ferme en ce refuge. Je ne veux pas seulement visiter ta présence dans les moments de besoin, mais apprendre à y habiter chaque jour. Habiter, c'est demeurer, c'est vivre, c'est choisir d'être. Je choisis de vivre en toi, Seigneur. Je choisis de faire de ton soin ma demeure, de ton amour mon abri, de ta fidélité mon toit sûr. Quand les jours sont beaux, que je demeure en toi. Quand ils sont mauvais, que je demeure encore plus. Quand les portes s'ouvrent, que je sois en toi. Quand elles se ferment, que je sois plus attaché encore à ton abri caché. Seigneur, quand les pensées voudront m'entraîner vers l'anxiété, que je trouve le repos dans ton abri. Quand les ténèbres voudront m'envelopper, que je voie la lumière de ton ombre protectrice. Quand la solitude se dressera contre moi, que je ressente ton étreinte dans le secret, me rappelant que je ne suis jamais seul. Ton abri n'est pas un lieu physique, pas une construction humaine. C'est ton cœur qui m'accueille, ton esprit qui me fortifie, ta présence qui me garde. Combien de fois, Seigneur, ai-je tenté de lutter de mes propres forces, mais j'ai été vaincu. Combien de fois j'ai confié en des stratégies humaines, mais je n'ai pas tenu. Maintenant, je comprends que le vrai repos ne vient que de toi. À l'ombre du Tout-Puissant, mon âme s'apaise, mon cœur cesse d'agiter ses craintes, mes pensées trouvent direction. Dans ton abri, il n'y a pas de bruit qui me déconcerte, pas de vacarme qui me distrait, pas d'ennemis qui m'atteignent. Dans ton abri je repose, car je sais que tu es avec moi. Le verset 2 du psaume 91 dit « Il est mon Dieu, mon refuge, ma forteresse, en qui je me confie. Père, tu es mon château inébranlable, la tour qui ne tombe jamais. Quand la peur hurle, je cours vers toi. Quand l'obscurité m'entoure, je me cache en toi. Quand l'ennemi tend des pièges, je m'accroche à ton nom et trouve la victoire. Seigneur, combien de fois la peur tente de voler le sommeil, la paix, le courage. Combien de fois le cœur s'emballe face à de mauvaises nouvelles, menaces visibles ou invisibles, dangers qui veulent nous paralyser. Mais je te dis, Seigneur, non plus. Je ne vivrai plus dominé par la peur, car la peur ne peut subsister là où ta forteresse se dresse. La peur se tait devant ta grandeur, la peur se dissout devant ton pouvoir, la peur n'a plus de voix quand ma confiance est fondée en toi.
Tu es le guerrier qui combat pour moi, le Seigneur des armées qui n'a jamais perdu une bataille. Si tu es ma forteresse, aucun ennemi ne peut me renverser. Si tu es mon refuge, aucune tempête ne peut me détruire. Je m'accroche à toi, Seigneur, et je crie, fortifie-moi, enveloppe-moi, protège-moi. Je sais que la forteresse ne m'exempte pas des combats, mais me donne le courage de les affronter. Je sais que le refuge ne m'exempte pas des luttes, mais m'assure que la victoire vient de toi. C'est pourquoi, même si les vents soufflent fort, même si les ennemis se multiplient, même si les nouvelles suscitent la peur, je resterai ferme. Car celui qui croit en toi n'est pas ébranlé. Celui qui croit en toi ne tombe pas. Celui qui croit en toi ne perd pas. Le verset 3 du psaume 91 dit « Il te délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste malfaisante. » Père, je sais que bien souvent il existe des pièges invisibles tendus contre mes pas. Il y a des nœuds que l'ennemi prépare en silence, espérant me voir tomber, mais ta promesse est claire. Tu me délivres de tout piège, tu me gardes de toute peste, tu es mon bouclier contre les ruses du mal. Seigneur, je reconnais que le monde regorge de pièges. Il y a des embûches cachées sous des paroles douces, des prisons déguisées en opportunités trompeuses, des chaînes camouflées dans des relations destructrices. L'ennemi essaie de capturer l'esprit avec des mensonges, d'emprisonner le cœur avec des peurs, de lier l'âme avec des péchés cachés. Mais en face de chaque piège, ton pouvoir se lève, ton soin se manifeste, ton esprit m'alerte. Et quand je ne vois pas le danger, toi, Seigneur, tu as déjà tendu la main pour me délivrer. Mon Dieu, combien de fois ai-je marché sans voir le piège qui se dressait devant moi? Combien de fois me suis-je approché de portes que tu n'avais pas ouvertes, mais dans ta bonté, tu m'as délivré avant qu'il ne soit trop tard. Combien de fois me suis-je lié à des personnes qui semblaient être des bénédictions, mais qui étaient des pièges, et tu m'as protégé. Combien de fois les flèches de l'ennemi ont été tirées d'endroits que je ne voyais pas, mais ton bouclier m'a couvert. Je te rends grâce, car même quand je suis faible, tu es fort. Même quand je ne vois pas, toi tu vois. Même quand je ne comprends pas, toi tu agis. Seigneur, le piège du chasseur est traître, silencieux, presque invisible. Mais rien ne peut se cacher à tes yeux. Tu sondes les pensées, tu connais les intentions, tu révèles les chemins. C'est pourquoi je te supplie, ouvre mes yeux spirituels pour que je voie au-delà des apparences. Donne-moi le discernement pour ne pas tomber dans les pièges dressés pour ma perte. Donne-moi la sagesse pour distinguer ce qui vient de toi de ce qui est illusion. Donne-moi le courage de fuir les situations qui veulent m'éloigner de ton dessein. Délivre-moi aussi de la peste destructrice, de tout ce qui cherche à ronger ma vie petit à petit. Délivre-moi des paroles empoisonnées qui veulent miner ma foi. Délivre-moi des habitudes qui détruisent ma santé, de l'anxiété qui ronge ma paix, de la culpabilité qui ronge mon espérance. Délivre-moi, Seigneur, de tout mal visible ou invisible, de tout ce qui cherche à m'emprisonner à mon insu. Car je sais que ton bras ne se lasse pas, que ta main ne faillit jamais, que ta délivrance est réelle. L'ennemi peut tendre des pièges, mais c'est toi qui décides de mon destin. L'ennemi peut dresser des embûches, mais c'est toi qui gardes mes pas. L'ennemi peut lancer des accusations, mais c'est toi qui me justifies. C'est pourquoi je marche avec confiance, non parce que je me fais confiance à moi-même, mais parce que je me confie en ta protection. Même lorsque je ne sais pas ce qui m'attend, je sais que ton regard a déjà parcouru le chemin et préparé ma délivrance. Seigneur, combien de fois les pièges ne viennent pas de l'extérieur, mais surgissent en nous. Le piège de l'orgueil, qui empêche de demander de l'aide. Le piège de l'incrédulité, qui empêche de te faire confiance. Le piège de la rancune, qui attache le cœur au passé. Le piège de la comparaison, qui vole la joie du présent. Père, délivre-moi aussi de ces pièges intérieurs. Apprends-moi à ne dépendre que de toi, à ne faire confiance qu'à toi, à trouver en toi la liberté qu'aucune force humaine ne peut offrir. Dieu fidèle, je crois qu'il n'existe aucun piège que tu ne puisses détruire, aucune prison que tu ne puisses briser, aucune peste que tu ne puisses arrêter. Tu es le libérateur éternel, et devant toi tout piège se défait, tout lien se brise, tout mensonge est dévoilé.
Je m'accroche à cette promesse et je crie, délivre-moi de tout mal, de toute tromperie, de tout plan de l'ennemi. Et lorsque je serai tenté de m'attacher à des choses passagères, rappelle-moi, Seigneur, que ma vie est cachée en toi. Lorsque je serai tenté de faire confiance à la force de mes mains, rappelle-moi que ton bras est plus puissant. Lorsque je serai tenté de croire aux mensonges de l'ennemi, rappelle-moi que ta vérité est éternelle. Lorsque je serai tenté de céder au désespoir, rappelle-moi que tu as déjà préparé ma délivrance. Le verset 4 du psaume 91 déclare « Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. » Père, cette parole est puissante, car elle me montre que tu ne me protèges pas seulement de loin, mais tu m'accueilles de près, tu me couvres de ta présence. Tu me protèges par ta fidélité, comme un oiseau qui déploie ses ailes pour abriter ses petits de la tempête. Seigneur, combien de fois je me suis senti exposé, vulnérable, sans issue face aux assauts de la vie. Combien de fois il semblait que l'ennemi avançait trop vite, que les problèmes m'encerclaient de toutes parts, qu'il n'y avait nulle part où fuir. Mais alors je me souviens, j'ai un refuge, j'ai des ailes qui me couvrent, j'ai un Père qui ne m'abandonne pas. Sous tes ailes je me cache, et là, la peur perd sa voix, l'angoisse perd sa force, les ténèbres perdent leur pouvoir. Mon Dieu, sous tes ailes, il n'y a pas de place pour la condamnation, car j'y trouve le pardon. Sous tes ailes, il n'y a pas de place pour la honte, car j'y trouve l'acceptation. Sous tes ailes, il n'y a pas de place pour le désespoir, car j'y trouve l'espérance. Ta fidélité est le bouclier qui couvre mon cœur, ta présence est le manteau qui m'enveloppe, ta protection est l'assurance que je ne suis pas seul. Seigneur, je sais que les oiseaux couvrent leurs petits avec courage, affrontant même de plus grands ennemis pour les défendre. Ainsi tu me protèges, même face à des forces bien plus grandes que moi. L'ennemi peut se lever, mais il ne résiste pas au pouvoir de tes ailes. La tempête peut gronder, mais elle ne traverse pas ta couverture. L'obscurité peut tenter d'avancer, mais sous tes ailes, la lumière est permanente. Je me repose car je sais que je suis gardé par toi. Mon Dieu, apprends-moi à ne jamais sortir de sous tes ailes. Trop souvent, la hâte, la distraction, l'autosuffisance me poussent à vouloir marcher seul. Mais c'est loin de ta couverture que je deviens une proie facile pour l'ennemi. Ne permets pas que je quitte ton ombre. Ne laisse pas mon cœur s'éloigner de ta présence. Que ma vie reste toujours alignée à tes soins, car je sais que c'est au centre de ta volonté que se trouve ma sécurité. Seigneur, sous tes ailes, je ne suis pas atteint par les flèches qui volent de jour, ni par les terreurs de la nuit. Sous tes ailes, je trouve une protection que l'ennemi ne peut traverser. Sous tes ailes, il existe un refuge que rien ne peut ébranler. Ni les circonstances, ni les forces humaines, ni les puissances spirituelles. C'est là que je suis gardé, c'est là que je suis fortifié, c'est là que je suis aimé. Mon Dieu, je crois que sous tes ailes, il n'y a pas de place pour la panique, mais pour la paix. Pas de place pour l'insécurité, mais pour la confiance. Pas de place pour la défaite, mais pour la victoire. Car tes ailes ne font pas que couvrir, elles dirigent aussi. Tu ne fais pas que protéger, tu conduis aussi. Quand je me cache en toi, je sais que ton esprit me guide vers ton dessein. Seigneur, lorsque les tempêtes s'intensifient, rappelle-moi de courir vers ton abri. Lorsque les ennemis m'encerclent, rappelle-moi qu'il y a des ailes ouvertes au-dessus de moi. Lorsque la peur veut me paralyser, rappelle-moi que je trouve refuge sous ta couverture. Et même lorsque je ne ressens rien, que la foi me rappelle. Tu ne cesses jamais de me protéger. Le verset 5 du psaume 91 dit « Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. » Père, combien de fois la peur cherche à m'effrayer dans l'obscurité, combien de fois l'anxiété me transperce comme une flèche invisible pendant le jour, combien de fois mon cœur s'agite face aux inquiétudes et aux menaces. Mais ta parole m'assure que je n'ai rien à craindre, car tu me soutiens, tu me couvres, tu es ma paix. Seigneur, la nuit a toujours symbolisé l'incertitude, la solitude, les moments de plus grande vulnérabilité. C'est quand les ombres se lèvent, quand les pensées pèsent, quand les peurs paraissent de plus grandes. Mais tu me garantis que même dans la nuit la plus noire, je n'ai rien à craindre, car ton regard me trouve. Même quand plus personne ne voit, toi tu me vois. Même quand tout le monde dort, toi tu veilles sur moi.
Même quand le danger se cache dans les ténèbres, toi tu es ma lumière. Mon Dieu, le jour aussi est fait de batailles. Les flèches volent, les paroles blessent, les attaques surgissent de là où on ne les attend pas. Ce sont des critiques, des injustices, des accusations, des menaces qui veulent décourager. Mais je déclare qu'aucune flèche n'aura de pouvoir sur moi, car tu es mon bouclier. Même si la flèche est tirée par surprise, tu es plus rapide pour me défendre. Même si la flèche est empoisonnée, ton sang m'a déjà purifié. Même si l'ennemi vise contre moi, tu es mon rempart inébranlable. Seigneur, donne-moi du courage face au danger. Je ne veux pas vivre replié, paralysé, prisonnier de la peur. Je veux affronter les jours avec foi, sachant que je ne suis pas seul. Je veux traverser les nuits avec confiance, sachant que ta présence me garde. Je veux lever la tête, même lorsque les ennemis se multiplient, car plus grand est celui qui combat pour moi. Donne-moi de l'audace pour marcher quand tout autour de moi dit que c'est impossible. Donne-moi de la fermeté pour avancer quand le danger tente de m'arrêter. Donne-moi la foi pour croire quand les voix de la peur veulent me faire abandonner. Apprends-moi à marcher non selon ce que je vois, mais selon ce que je crois. Apprends-moi à proclamer ta victoire même quand la guerre semble perdue. Apprends-moi à rester ferme même quand le sol tremble sous mes pieds. La terreur de la nuit ne me vaincra pas, car tu es ma lumière. La flèche qui vole de jour ne me blessera pas, car tu es mon bouclier. La menace qui se lève ne prospérera pas, car tu es ma forteresse. Je me repose sur cette certitude. Aucun danger n'est plus grand que ta puissance. Aucune peur n'est plus forte que ta présence. Aucune menace ne peut faire taire ta voix. Et même si l'ennemi tente de m'intimider, je répondrai par la foi. Même s'il crie contre moi, je me souviendrai de ta promesse. Même si les circonstances disent qu'il n'y a pas d'issue, je proclamerai que tu es le Dieu qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Mon courage ne vient pas de moi, il vient de toi. Ma victoire ne dépend pas de ma force, mais de la tienne. Ma confiance ne repose pas sur ce que je vois, mais sur ce que je crois. Seigneur, aujourd'hui je me lève comme quelqu'un gardé par ta présence. Je ne me courberai pas devant la peur, je ne me rendrai pas à l'anxiété, je ne reculerai pas devant le danger, car ta parole vit en moi et ta promesse est mon bouclier. La terreur de la nuit n'aura aucun pouvoir sur moi. La flèche du jour ne m'atteindra pas, car j'habite sous ton ombre et ta main puissante me soutient. Seigneur très haut, Dieu qui règne au-dessus de toutes choses, aujourd'hui j'élève ma voix pour reconnaître ta souveraineté sur ma vie. Le verset 7 du psaume 91 dit « 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite, mais toi tu ne seras pas atteint. » Père, cette parole est une forteresse pour mon âme, car elle me rappelle que même lorsque tout s'écroule autour de moi, tu me soutiens. Même lorsque des foules tombent à mes côtés, tu me gardes debout. Même lorsque le chaos s'empare de la terre, ta main me relève et me protège. Seigneur, nous vivons des temps où les nouvelles parlent de tragédies, de guerres, de maladies et de dangers de tous côtés. Le mal semble grandir comme une ombre incontrôlable. Mais je sais que ta parole est plus grande que n'importe quel scénario. Quand beaucoup tomberont en chemin, je resterai debout car tu es mon bouclier. Quand des multitudes seront terrassées par le poids des combats, je ne serai pas atteint car j'habite sous ta couverture. Quand le monde criera au désespoir, je lèverai mes mains avec confiance, car je sais en qui j'ai cru. C'est ta miséricorde qui me garde, c'est ton amour qui me protège, c'est ta fidélité qui me soutient. Je ne suis pas à l'abri de la souffrance humaine, mais je suis en sécurité en toi, toi qui transformes chaque douleur en victoire. Quand beaucoup tombent, tu es la main qui me garde ferme. Quand tout autour est destruction, tu es la vie qui me garde debout. Quand le mal avance, tu es le rempart qui m'entoure. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne craindrai rien, car je sais que tu es mon refuge. Je sais que peu importe ce qui se passe autour de moi, ma vie est entre tes mains. Je sais que même si la terre tremble, tu es le rocher inébranlable. Je sais que même si le monde s'écroule, tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Père, je me repose dans cette promesse. Même si tous disent qu'il n'y a plus d'espérance, je mettrai ma confiance en toi. Même si les circonstances crient à la destruction, j'écouterai ta voix de victoire.
Même si les foules s'écroulent, je resterai debout, non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es ma force. Le verset 11 du psaume 91 déclare « Il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies ». Père, cette promesse remplit mon cœur de sécurité, car elle me montre que ton soin n'est pas distant, mais actif, constant, précis. Tu ne me protèges pas seulement par ta puissance, mais tu envoies tes anges pour accompagner chacun de mes pas. Mon Dieu, je sais qu'il y a des batailles invisibles autour de moi. Je sais qu'il y a des forces spirituelles qui cherchent à m'abattre, des pièges qui veulent m'emprisonner, des dangers que je ne vois même pas. Mais je sais aussi que ton ordre est souverain, et quand tu ordonnes, rien ne peut s'y opposer. Si tu as donné l'ordre à tes anges de me garder, je sais que je suis protégé à chaque croisement, dans chaque décision, à chaque endroit où mes pieds marchent. Père, je te rends grâce car je ne marche jamais seul. Même lorsque je me crois abandonné, une escorte céleste m'accompagne. Même lorsque le danger est invisible, des anges m'entourent et me délivrent. Même quand les ténèbres veulent m'envelopper, des guerriers célestes sont prêts à combattre pour moi. Ta parole m'assure que les anges au service de Dieu sont envoyés pour ceux qui hériteront du salut, et je crois qu'ils sont envoyés pour moi. Ils mènent les batailles que je ne peux mener, ils repoussent les dangers que je ne perçois pas, ils annulent les attaques que je ne soupçonne même pas. Seigneur, combien de fois j'aurais pu être détruit, mais tes anges m'ont gardé. Combien d'accidents auraient pu survenir, mais ton ordre les a empêchés. Combien d'attaques spirituelles auraient pu m'atteindre, mais tes guerriers célestes se sont levés autour de moi. Combien de pièges auraient pu m'enchaîner, mais ton décret les a brisés. Je le reconnais, si je suis debout aujourd'hui, ce n'est pas le fruit du hasard, mais le résultat d'un ordre venu de ton trône qui veille sur moi chaque jour. Les hommes peuvent tendre des embuscades. L'ennemi peut préparer des attaques, mais aucun plan ne peut triompher contre un ordre sorti de ton trône. Et cet ordre a déjà été donné. Gardez-le dans toutes ses voies. Cela signifie que peu importe où je suis, ta protection est déjà en place. Peu importe le chemin que je prends, si je marche selon ta volonté, les anges marcheront avec moi. Peu importe le combat, la couverture céleste ne m'abandonnera jamais. Seigneur, je me repose dans cette promesse. Même si l'ennemi cherche à m'intimider, je sais que je ne suis pas seul. Même si le monde veut me faire croire que je suis vulnérable, je sais qu'il y a une protection céleste sur moi. Même si les ténèbres avancent, je sais qu'il y a des guerriers célestes qui combattent pour moi. L'ordre a été donné et nul ne peut le révoquer. Ta voix est souveraine, ta parole ne revient jamais sans effet. Ton ordre s'accomplit dans les cieux comme sur la terre. Seigneur, je t'exalte car ton soin est parfait. Ce n'est pas une négligence humaine, ce n'est pas une protection fragile, ce n'est pas une sécurité passagère. C'est un ordre du Très-Haut, un commandement divin, un décret éternel. Si tu as dit que les anges me garderaient, alors je crois, je reçois, je me repose, car ta parole est fidèle, ton soin est constant, ta présence est éternelle. Le psaume 91 est l'un des textes les plus puissants des Écritures, non seulement parce qu'il parle de protection, mais parce qu'il révèle une intimité profonde, le lieu secret avec Dieu. La parole déclare « Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Il ne s'agit pas d'une visite rapide dans la présence de Dieu, mais d'y demeurer, d'y rester, de choisir chaque jour que le Seigneur sera notre abri et notre forteresse. Celui qui trouve cet abri découvre qu'il n'existe aucune sécurité plus grande que d'être enveloppé par la présence de Dieu. Nous vivons dans un monde où la peur et l'insécurité nous accompagnent souvent de près. Il y a des menaces visibles et invisibles, des nouvelles qui nous secouent, des soucis qui volent notre sommeil. Mais la parole nous révèle qu'il existe un lieu où le cœur trouve la paix, même lorsque tout autour s'écroule, sous l'ombre du Tout-Puissant. Ce n'est pas l'absence de tempête, c'est la certitude d'une protection. Ce n'est pas la promesse d'une vie sans combat, c'est l'assurance que la tempête ne sera jamais plus grande que le Dieu qui nous couvre de ses ailes. Le psalmiste continue. « Il est mon Dieu, mon refuge et ma forteresse en qui je me confie. » La confiance est la clé. Il ne suffit pas de savoir que Dieu est protecteur. Il faut lui faire confiance quand la peur s'élève.
C'est à ce moment que la foi devient vivante, que la parole cesse d'être théorie pour devenir vie. Le Seigneur n'observe pas de loin, il s'implique, il couvre, il protège. Et quand il déploie ses ailes sur nous, aucune flèche ne peut nous atteindre, aucun piège ne peut tenir, aucune obscurité ne peut résister. Combien d'entre nous ont déjà traversé des situations où il semblait n'y avoir aucune issue, et pourtant d'une manière ou d'une autre, nous avons été gardés? Combien de fois l'ennemi a tendu des pièges sans parvenir à nous capturer? Combien de fois avons-nous été épargnés de dangers que nous n'avons même pas perçus? Ce n'est pas le fruit du hasard, c'est l'accomplissement de la promesse. Il te délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste destructrice. Le monde peut être hostile, mais le Dieu éternel dresse un bouclier invisible autour de ceux qui se confient en lui. Le texte nous emmène encore plus loin. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Ici, le langage est empreint de tendresse, de soin. Le Dieu souverain, qui règne sur toute chose, est comparé à un oiseau qui protège ses petits. Cette image révèle que la protection divine n'est ni froide ni distante, mais chaleureuse, aimante, proche. Il ne se contente pas de nous défendre, il nous entoure. Sous ses ailes, il n'y a pas de place pour la terreur, mais pour la paix. Et la déclaration va plus loin encore. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais toi, tu ne seras pas atteint. Voilà l'une des expressions les plus puissantes de la préservation divine. Même si le chaos règne dans la foule, même si le mal renverse des milliers, la promesse est que celui qui est gardé par le Seigneur ne sera pas touché. Non parce qu'il est plus fort, mais parce qu'il est couvert par le soin du Très-Haut. Et à la fin, c'est la voix même de Dieu que nous entendons. Parce qu'il s'attache à moi avec amour, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je l'honorerai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. C'est l'alliance du Dieu qui n'abandonne jamais, qui répond, qui marche avec nous dans chaque détresse. Il ne promet pas seulement la délivrance, mais aussi une longue vie, l'espérance et le salut. Le psaume 91 n'est pas une superstition, ni un porte-bonheur à laisser ouvert sur une étagère, mais une invitation à vivre sous la couverture divine. C'est une déclaration de foi à assumer chaque jour. Habiter dans le lieu secret du Très-Haut, c'est bien plus que prier seulement dans les moments difficiles. C'est choisir chaque jour de vivre en croyant que Dieu est refuge, forteresse, bouclier et libérateur. Si cette parole a touché ton cœur, écris « Amen » en commentaire comme une déclaration de foi et ajoute aussi les noms des personnes que tu souhaites présenter devant le Seigneur. Abonne-toi à la chaîne pour recevoir chaque jour des prières et des messages qui fortifient ta vie spirituelle. Et partage ce moment de dévotion pour que d'autres puissent eux aussi expérimenter la protection du psaume 91.